Här Goeritz, ech wollt gär wëssen, wat Europa mécht, fir den Jugendchômage also an den Grëff ze kréien. Direkt ass eng legislativ Aktioun ënnerholl ginn, fir d'Garantie Jeunes duerchzesetzen an den 28 Länner. Dat gëtt méi oder wéineger befollegt. Ech héieren awer méi Kritiken wéi Commentairen, datt et gutt leeft. Dat bréngt mat sech, datt déi Jonk opgrond vum Gesetz zegutt hunn, entweder e Stage, eng Formatioun oder eng Aarbecht bannent 3 Méint vun hirer Inscriptioun op engem Arbeitsamt oder op enger änlecher Plaz. Indirekt kann Europa natierlech hëllefen, d'Wirtschaft unzekuerbelen, wa méi investéiert gëtt, a mir hu wierklech e rise Lach an Investissementer par rapport zu den Jore virdrun. Do kann den Europäeschen Investitiounsplang eppes bréngen. Do sollen 300 Milliarde mobiliséiert ginn, fir an Projeten, déi eng Valeur ajoutée fir Europa duerstellen, investéiert ginn iwwert déi nächst 3 Jor. Den Här Juncker huet dat d'lescht Woch ugekënnegt zu Stroossbuerg an ech mengen, datt do eng Majoritéit dohannert steet. Ok. Villmools Merci. Gär geschitt.